Con đường dẫn vào thôn Tả Ván, xã Sín Chải. Trong mơ̆t thôn Tả Ván, xã Sín Chải, apŭng Vị Xuyên, char Hà Giang, hlôi yak trong kông kơjung, drŏk rim jơ̆ng kông. Yan tŏ hlôi tơnap tap, 'mi năm wih wơ̆t roi tơnap tap hloh. Yua thoi ei, 97 ŭnh hnam lơ̆m thôn dôm sơnăm kơ 'nâu chơnơ̆ arih ngôi hơpong păng atŏk tơiung kinh tế oei tơnap tap lơ. 'Bơ̆t thôn Tả Ván lơ̆m kơplah 'ba đei pơ'nho ăn sơđơ̆ng, đei pơnăn sa lei kinh tế kon plei akŏm gô chang đơ̆ng 'long thảo quả păng chê săn tuyết. Ŭnh hnam Đặng Văn Siu đei dang 1 hơta chê săn tuyết 'bơ̆t roi kông 1 sơnăm, 'bok thu iŏk dang 1 tấn chê adrih. Wă phĕ chê đơ̆ng kông wih truh hnam hlôi tơnap tap păng chê đơ̆ng rŏng iŏk sơ̆k hrĕng tơnap dơ̆ng athei 'bok wih tơring jơnum sa 'mơ̆i wă đei bơngai drăt. Tơ âu năm tơ yơ kŭm tơnap tap, trong kơ̆l kuêl krông krang keh tơnap tap đei tơmam drăm tĕch kŭm tơnap tap hloh yua trong hơnăm. Dang ei 'mơ̆i wă pơjing gah dơnŏ anih 'bơ̆t xã Adră Slam 'nâu oei lơ lơ̆m 'noh gĭt găl trong hơnăm xã Sín Chải đei pêng thôn dang ei ling tam đei trong pơm kơjăp truh jơnum thôn. Tơdrong pơjing đơ̆ng teh đak kiơ̆ tơdrong pơm chang plei pla 'nao đei teh đak păng tơgŭm 3300 kon plei tơgŏp sô̆ jên oei đei lơ̆m sah sô̆ ŭnh hnam tơnuh kơjung kơna wă pơm trong hơnăm kiơ̆ tơdrong plei pla 'nao đei lơ tơnap tap. Tơpă hrei âu, 'mơ̆i wă pơjing gah dơnŏ anih trong hơnăm 'bơ̆t rim tơring tơnap tap oei kăl tih, 'mơ̆i wă kăl tih păng sô̆ lơ păng jên pơm jang gah dơnŏ anih kơjung kơna wă lang chaih pơ'nhŏ sơđơ̆ng tĕnh kuăng ưh kơ 'bônh. Hơdoi păng rim trong klong chính sách pơjing đơ̆ng trung ương, lơ̆m pơdan tơ trong lơ tơring, hlôi pơjing rim chính sách gĭt găl tơtŭn pơjing rim dơnŏ anih pơm jang 'bơ̆t rim tơring tơnap tap. Pơtih 'bơ̆t apŭng Lục Ngạn char Bắc Giang, ngeh kơ chính sách wang tơgŭm 100% xi măng pơm trong hơnăm pơlei kiơ̆ nghị quyết đơ̆ng char lei apŭng oei pơm kiơ̆ lơ chính sách pơ'nhŏ trong hơnăm plei pla wang tơgŭm thim 150 triệu hlak jên lơ̆m 1 cây số ăn rim sah tơring groi kông tơring tơnap tap păng 100 triệu hlak jên lơ̆m 1 cây số ăn rim sah tơring kơđeh drăt na tơmo kon plei asong teh kong pơm jang. Đơ̆ng 'noh jơ̆p apŭng hlôi đei hloi 2300 cây số trong hơnăm plei pơm kơjăp. Pơdan 'nâu ŭnh hnam 'bok Thăn tơ'bok thu iŏk pia đak chŭn pơtăm pia 'nâu rim pơdan rim năr 'bok thu dang 2 tạ. Adrol ki tam đei trong bê tông chŭn 'nâu 'bok Thăn lăp pơdăm 'ba yua trong tơnap tap ưh kơ đei bơngai mơdroh răt. Pia đak đei iŏk mơ̆t pơtăm lơ 'bơ̆t thôn Bắc Hòa, jô̆ đơ̆ng đar trong hơnăm đơ̆ng jơnum sah truh thôn đei pơm kơjăp. Hrei âu thôn Bắc Hòa đei wă jê̆ 40 ŭnh hnam pơtăm pia păng să 7 hecta. Minh năr trong bê tông hlôi jên hloi 10 tấn pia chĕp wih ăn hloi 50 triệu ăn kon plei tơ âu. Đơ̆ng rim chính sách đơ̆ng char hơdoi wang tơgŭm đơ̆ng apŭng kon plei Bắc Hòa tơ'bok pơm trong 'nao tih 'lơ̆ng. Phát triển giao thông nông thôn là động lực để phát triển kinh tế xã hội. Huyện Lục Ngạn đã chọn làm đường giao thông nông thôn là khâu đột phá trong xây dựng nông thôn mới. Kơjăt atŏk tơiung trong hơnăm thôn 'noh tơtŭn wă atŏk tơiung kinh tế xã hội apŭng Lục Ngạn hlôi rơih pơm trong hơnăm 'noh tơdrong pơm đei pơjing plei pla 'nao. Roi tơ'bôh rơđah pơma rơđah lăp đon pơm kơ kon plei lăp đon pơm jang. Trong iĕ mơ̆t sô̆ 2 thôn sô̆ 3 gah Quý Sơn đei 10 ŭnh hnam adrol ki trong să 1 met tơter năm tơnap tap. 'Bơ̆t đei trong hơnăm pơm bê tông lơ̆m thôn rim khul hlôi đei tơrô̆ kon plei wang pơm kiơ̆. Ŭnh hnam 'bok Đỗ Triệu Cương, minh ŭnh hnam pơtơm blŭng lơ̆m trong iĕ 'nâu adrin pơm jang, yua ŭnh hnam 'bok Cương đei hloi 6 sào pơtăm 'long nhan, minh pơdan thu iŏk hloi 10 tấn. Wă tơchah nhan ŭnh hnam iŏk jê̆ 800 met đơ̆ng hnam lĕch tơ trong, wă bơngai mơdroh răt tơnap tap dêh. 'Bơ̆t đei trong klong ŭnh hnam 'bok Cương hlôi asong 200 met vuông teh, đei lăp đon đơ̆ng cham pơlei trong iĕ sô̆ 2 dang ei să hloi 4 met ô tô gơh mơ̆t truh rim ŭnh hnam. Đei teh đak păng tơgŭm xi măng kon pơlei tơgŏp năr kong păng jên đăt tơmam dram lei pơm đei trong bê tông thoi âu. Trong 'nâu adrol ki iĕ nơh năm tơnap tap dêh. 'Bơ̆t truh pơyan nhăn, gre ưh kơ mơ̆t lơ̆m hnam inh gơh gre dơ̆ng tơ lơ̆m nhăn hlôi chuyên tơ 'ngaih. Đơ̆ng 'bơ̆t pơm trong bê tông gre tih hlôi mơ̆t gơh truh đĭ rim ŭnh hnam wă răt pơlei sa. Là phải chuyển ra, nên rất khó khăn. Từ ngày làm được con đường bê tông các ngõ ngách của cái thôn này thì là nói chung xe bây giờ đều vào đến các gia đình. Đơ̆ng trong 10 sơnăm pơjing pơlei pla 'nao pơjing tơnŏ anih trong hơnăm pơm 'long jrŭt xã Quy Sơn. Hlôi atŏk đei 2100 hecta 'long sa pơlei lơ̆m 'noh 1700 hecta 'long wai. Tơmam pơlei wai pơyan 'nao thoi âu 'blep đei loi 12.000 tấn. Trong hơnăm tơm gĭt găl wă pơm 'long jrŭt wă atŏk kinh tế xã hội thoi âu. Thu iŏk đơ̆ng kon pơlei truh dang ei hlôi đei loi 68 triệu minh bơngai tŏk hloh drâu 'măng lơ̆m 10 sơnăm. Tăng gấp 6 lần trong 10 năm qua. Apung Lục Ngạn đei hơgăt 'noh tơring 'long sa pơlei pơm tơm đơ̆ng tơring păng teh đak, sơmă kơ chơt trong hơnăm 'noh anih athei lăng să păng atŏk tơiung. Lơ̆m 5 sơnăm Lục Ngạn hlôi tơrŭ kon pơlei asong đei wă jê̆ 100 hecta dêh, lơ hrĕng 'long sa pơlei păng lơ tơmam dram lơ̆m dêh. Tơnŏ anih trong kơjăp hlôi chĕp ba rim tơplih ăn jơnă arih kon pơlei. Rim trong iĕ hư răm năm tơnap tap 'bơ̆t rim să đơ̆ng Lục Ngạn tơ'bok tơplih tơnŏ anih trong blŭng lăng să păng tơguăt. Anih tơhlăk gah trong năm tơ'bok đei cấp ủy chính quyền păng jơ̆p lơ̆m kon pơlei lăp đon lăng jaih pơkă rim tơdrong ăn kinh tế choih jang lơ̆m tơring lơ̆m pơyan ăn nŭ. Pơyan jê̆ âu apung Lục Ngạn hlôi adrin pơgơ̆r hơmet khul wă tơlĕch pơm rim tơdrong trong hơnăm tơguăt lơ̆m tơring. Nhôn kông tơrô̆ jơhngơ̆m đon kon pơlei wă pơm dang 1600 cây số trong hơnăm. Pơjing tơnŏ anih trong hơnăm tơguăt pơjing đơ̆ng teh đak păng pơm jang đơ̆ng kon pơlei. Tơrô̆ khul đơ̆ng kon pơlei minh tơdrong pơm jang mă apung Bình Liêu, Quảng Ninh tơlĕch đơ̆ng sơnăm 2017 wă atŏk tơnŏ anih trong hơnăm lơ̆m tơring. Ŭnh hnam Mai La Thị Ninh 'bơ̆t apung Bình Liêu, Quảng Ninh arih păng tơdrong choih jang bri teh tơgar tơguăt thoi kơ pham sĕch. Sơmă 'bơ̆t chính quyền tơring athei pơm jang đơ̆ng kon pơlei asong pơm trong ŭnh hnam Mai Ninh hlôi ăn teh chŭn. Trong bê tông kơjăp 'lơ̆ng pơ'nhŏ trong năm kon pơlei pơtruh tơ kơdơ̆. Ưh kơ sĭ lăp asong teh pơgara anăp cham hnam kông đei ŭnh hnam Mai Ninh ăn wă pơm trong hơnăm. Tơdrong asong teh pơm trong hơnăm jing đei roi lơ lăng să lơ̆m rim ŭnh hnam pơ'nhŏ lăp đon kơjung. Truh sơnăm 2020 apung Bình Liêu hlôi pơm đang tơnŏ anih trong hơnăm tơguăt đĭ đăng rim thôn pơlei lơ̆m apung păng kơjung hloi 250 cây số trong hơnăm pơ'nhŏ wă atŏk tơiung kinh tế xã hội. Thoi ei đĭ sơnăm 2022 apung Bình Liêu hlôi đei 19 lơ̆m 19 kơnao, 36 lơ̆m 36 kơnao apung pơlei pla 'nao. Đei wang tơgŭm teh đơ̆ng jên akŏm đơ̆ng char Quảng Ninh, đơ̆ng 'noh apung Bình Liêu hlôi tơguăt 104 thôn lơ̆m tơring đei trong pơm kơjăp, đĭ đăng rim trong năm lơ̆m tơring, trong apung, trong xã, trong thôn hlôi pơm đang. Apung Bình Liêu kơjơt atŏk tơiung pơm đang tơnŏ anih trong hơnăm, minh lơ̆m rim tơdrong gĭt găl đei kơjơt, kiơ̆ 'noh 'măng jăl 2021-2023, đơ̆ng jên akŏm đơ̆ng char păng jên akŏm tơring, lơ tơdrong tơlĕch pơm jang thoi kơ hơmet pơm kơjă 22 tơnŏ anih trong, tơdrong pơm kơjăp trong Húc Động, Đồng Văn, Cao Ba Lanh, tơguăt trong 18 C kơjung hloi 43 cây số păng tơdrong tơnŏ anih trong hơnăm thôn hnai. 7 sơnăm tŏ rŏng apung Bình Liêu hlôi tơrô̆ rim khul wă pơjing tơnŏ anih trong hơnăm. Truh dang ei jơ̆p apung đei 131 cây số trong hnăm tơgŏp gĭt găl lăm atŏk kinh tế pơjing plei pla 'nao. Truh hơtuch sơnăm 2022 đĭ đăng rim sa thôn lăm apung hlôi lĕch klaih kơ tơnap tap, jơ̆p apung lăp oei pă 29 ŭnh hnam dơnuh kiơ̆ kơ chơt dơnuh 'nao, đei tam truh jrô 4400. Thu iŏk minh bơngai đei hloi 62 triệu lăm minh sơnăm. Đĭ đăng rim tơdrong pơm trong hnam păng pơjing plei pla apung ƀĭnh hliu hlôi tơrô̆ khul tơpôl chính trị pơm jang, tơrô̆ kon plei asong teh, 'long tơmam dram, teh wă pơjing. Truh dang ei đĭ đăng trong hnam hlôi đei pơjing păng pơm đang. Apung ƀĭnh hliu hlôi adrin atŏk ngôi tơmang, kơna athei pơjing, pơm kơjăp minh sô̆ trong hnam, wă pơnhŏ sơđơ̆ng sơng iŏk tơmoi ngôi tơmang. Kơjăt atŏk tơnŏ anih trong hnam 'noh, 'long tơjră gĭt găl lăm atŏk tơiung kinh tế xã hội. Jĭt sơnăm tŏ trong char Quảng Ninh hlôi 'măn lơ khul wă pơjing, pơm kơjăp lơ hơbâu tơnŏ anih trong hnam pơlei. Pơm hơmet păng pơm 'nao hloi 1250 cây số trong nô̆ apung păng wă jê̆ 4000 cây số trong nô̆ sa thôn pơlei. Tơnŏ anih trong hnam pơlei Groi Kông, tơring adrĕch kon kông lăm char Quảng Ninh, rơih hrŏm hrŏm pơnhŏ sơđơ̆ng, ăn hnam tĕch mơdro. Tơdrong gĭt găl wă atŏk đĭ đăng kinh tế xã hội tŏk kơjung đei jơnă arih kon pơlei. Truh đĭ sơnăm 2022 char Quảng Ninh hlôi đei 103 sô̆ sa 'blep kơjăt plei pla 'nao. Jing tơring pơtơm blŭng jơ̆p lăm teh đak pơm đang tơdrong jang tơjur dơnuh ăl kơjăp. Hrôih hloi 3 sơnăm pơtêng kơ 'meh wă đơ̆ng trung ương. Char Quảng Ninh hlôi hrôih pơm hơlen păng tơlĕch tơdrong pơm jang teh đak rim tơdrong pơm jang lơ̆m tơlĕch đơ̆ng blŭng 'măng chăl. Rim tơdrong jang gah tơnŏ anih mă kơloi tơnŏ anih tơtŭn tơkuăt lăm tơring hlôi đei pơjing tơlĕch tơtŭn atŏk tơiung rim tơring. Hrei âu char Quảng Ninh hlôi đei rim pơlei tơnap tap hlôi pơm đang adrol 3 sơnăm tơdrong pơm jang teh đak tơjur dơnuh ăl kơjăp lăm 'măng chăl 2021-2025. Kiơ̆ kơ sô̆ păng anih tơm pei lăng gre chơ chuên lăm 10 sơnăm pơm kiơ̆ tơdrong pơm jang teh đak pơjing plei pla 'nao đơ̆ng sơnăm 2011-2021 hlôi pơjing 'nao wei wer hơmet hloi 345.000 cây số trong pơlei. Jên akŏm đơ̆ng anih tơm pei lăng gre chơ chuên trong trong noh 13.000 tih. 'Măng chăl 2021-2025 đang păng teh đak adrin 'măn lơ khul wă atŏk tơnŏ anih trong lăm tơring adrĕch kon kông păng Groi Kông. Lơ tơdrong pơm jang gĭt găl hlôi đei kơjăt păng tơtŭn pran. Nhôn gô tơtŭn rim tơdrong tĕnh kuăng pơm đang rim hla bơar bơtho tơ'bôh, hơdai noh hơmet khul pơm kiơ̆ ăn tơdrong pơm jang. Nhôn kư̆m akŏm rim tơnap tap tơhlak đơ̆ng rim tơring, wă roi tơ'bôh khul pơgơ̆r teh đak gah tơjur dơnuh wă pơnhen lăng hơmet ăn trŏ 'blep. Eh kơ noh kư̆m athei rim tơring, 'bôh anih jang trung ương pơm jang tơdrong, wă đei thim khul atŏk tơiung. Tơdrong chih chơ̆ đei hơgăt pri teh, kiơ̆ gah tơnŏ anih trong hnam hrei âu noh tơhlak păng atŏk tơiung lăm tơring adrĕch kon kông pơtêng kơ tơring nai. Tơnŏ anih trong hnam yă adrol wă pơih ăn atŏk tơiung tơring adrĕch kon kông. Ataih jai lei tơdrong 'nâu roi gĭt găl. Pơdan tơ̆ trong tơdrong pơjing tơnŏ anih trong hnam lăm tơring adrĕch kon kông ling đeng đang teh đak lăng gĭt, chĕp ba tơplih lăm lơ tơring tơnap tap. 'Măng chăl 2021-2025 teh đak 'măn 470.000 tih ăn atŏk tơnŏ anih trong hnam jơ̆p lăm teh đak. Tơdrong pơm jang teh đak atŏk tơiung kinh tế xã hội tơring adrĕch kon kông kư̆m 'măn drô̆ gah tơnŏ anih gĭt găl, hơdai rim tơdrong pơm jang teh đak tơjur dơnuh ăl kơjăp pơjing plei pla 'nao. Rim khul pơm jang noh pơm lăp đon lăm tơnŏ anih trong hnam păng atŏk tơiung kinh tế xã hội lăm tơring trong truh tơring adrĕch kon kông păng Groi Kông, rŏ năng gô ưh kơ pă đei ataih bơih.